Inilah 3 mesin minuman paling aneh di dunia. Nomor 3 ada di Indonesia. Pertama, mesin peluh. Perusahaan Coca-Cola pernah membuat kampanye unik untuk mengenalkan produk mereka, di mana Coca-Cola akan dibagikan secara gratis hanya dengan memeluk mesin ini, cuy. Kedua, jus sepeda. Berbeda dengan jus lainnya, kalian harus menghaluskan buah-buahan dengan menggunakan sepeda. Uniknya, selain mendapatkan minuman sehat, kalian juga berolahraga, cuy. Oke, yang pernah olahraga, like video ini, cuy. Oke, makasih. Ketiga, mesin teriak. Kalau kalian suka teriak, kalian wajib coba mesin satu ini, karena semakin keras kalian berteriak, maka semakin banyak minuman yang kalian dapat, cuy.